bandirucci in ghirlanda. Pà fà bandirucci in ghirlanda, ti ci voli i tisori è l'incodda, un ghjumeddu di filu, fogli di parechji culori. Piega un fogliu in dui. Taglia strisci larghi cù i tisori, taglia da una parte è da l'altra di a striscia da fà una bandiruccia. Fà listessu cù l'altri strisci. Ricumencia cù un fogliu di un altru culori. Prima si faci a striscia, po a bandiruccia. Torra à fà listessu cù un altru fogliu. Tendi un filu longu. Metti l'incodda in a parte interna di ogni bandiruccia. Ponali annantu à u filu è appiccica e dui parti l'una à l'altra. È avà tocca à tè!